Shawng nnan, asak hkrung ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap, KBC nsen muna online TV lamang kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe e htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ndai zawn rai nna, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na matu ahkaw ahkang jaw ya ai hte, shatsam ya ai KBC muna kyit hkai magam dap hpa-awn rai nga ai Hpung Up Sara Rev. Maran Naw Di Awng hte magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai ngu ai lam hpe e, anhte lani hte lani mu mada nga lu ai re. Dai hta e grau nna gaw, ndai online TV, KBC kaw na galaw ai online TV lamang hpe e yu nna grau nna hkam sha lu ai re. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga shara ginra ni n bung ai rai timung, Karai Kasang a mungga hta e rau sha kahkyin gumdin nga lu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai chyeju san san rai nga ai law. Dai re majaw gaw, ndai zawn rai, kaba la ai magam bungli hpe e galaw gun hpai nga ai, daw jau nga ai KBC muna kyit hkai magam dap amu gun ni hte e, grau nna ndai magam bungli kaba ni hpe e galaw sa wa nna, ndai magam dap a matu anhte yawng hkra myit hkrum manghkrum hte e akyu jawm hpyi ya ga ngu na mung, ndai shara kaw na shawng nnan sawt lajin mayu hku re. Ya ndai ten kaw na gaw, anhte rau sha hkam la na rai nga ai, mungga a npawt Chyum laika hpe e hti na re. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, kaji 8. Yesu Hkristu gaw mani, dai ni, htawm prat dingsa mung maren anga nga ai. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever, nga ai re. Mungga a ga baw hpe gaw, galai shai ai mungkan na n galai shai ai Karai Kasang ngu jaw da ai re. Dai ni anhte a makau grup yin masa lam ni hpe e yu ai shaloi, galai shai ai lam ni law law byin nga ai hpe e mu mada hkam sha lu ai re. Dai ni mu mada lu ai jak arung arai ni hpe e yu ai shaloi, moi de e grai hkrak sai ngu na anhte mari da ai, jai lang nga ai jak arung arai ni, lani hte lani aut i, dik aut mat ai i, prat n dep mat ai hpe anhte mu mada lu ai. Ga shadawn, ya ngai lang nga ai ndai iPhone i, ndai iPhone gaw lai wa sai 2016 August shata du hkra gaw latest rai nga ai, iPhone 6 Plus S i, ndai gaw latest re ai. Rai timung, ya dai ni na ten hta e, ndai jak arung arai, ndai phone gaw dik aut mat sai, ndai hpe anhte mu mada lu ai re ai. Rai timung, ndai phone gaw naw mai lang ai. Rai timung, prat madang n dep mat sai, galai shai mat sai hpe e tsun dan mayu ai lam re ai. Moi de e grai tsawm ai hku na i anhte shachyaw da ai nta ni dai ni bai yu yang, i, nau n tsawm mat sai, nau n hkyik hkam mat sai zawn, dai ni anhte mu mada na re. Dai hte maren, dai ni anhte KBC ginjaw kaw e gap da ai moi de e grai hkyik hkam sai ngu na, anhte gaw gap da ai, ya KBC rung dingsa i gaw, ya dai ni ndai KBC rung nnan hpe gap wa ai shaloi gaw, grai n hkyik hkam ai zawn i, manu mana n tsawm htap mat sai zawn byin mat ai. Rai timung, mai gaw mai lang ai, rai timung, prat madang n dep mat sai zawn i, ndai zawn rai masa hpe anhte mu mada lu ai. Rai yang gaw, dai ni, ndai zawn rai, makau grup yin, myi hte mu lu ai lam ni, galai shai lam ni law law hpe e, anhte myi hte nan mu lu ai. Hta sha n-ga, dai ni anhte online, Facebook hta e mung, galai shai lam ni law law hpe mung anhte mu mada nga ai re. Myi hte mu mada lu ai arung arai ni law law galai shai lam ni nga ai zawn, myi hte n mu lu ai lam ni mung, galai shai lam ni nga nga ai hpe e mu mada lu ai re. Rai yang, ndai zawn galai shai taw nga ai lam ni gaw hpa majaw kun? Dai ni anhte Chyum mungga hta e, Chyum laika hta e yu ai shaloi, ningpawt ninghpang hta e Karai Kasang mungkan ga hpe e hpan tawn da ai aten hta e, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe e galai shai ai masa hku na shi hpan da ai hpe mu mada ai. Dai re majaw gaw, dai ni hpan da ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang hpan da ai lam gaw lani hte lani n bung ai i, lani mi hta amyu mi hpan ai, hpang shani hta amyu mi hpan ai, ndai zawn rai n bung ai, galai shai ai masa hku na Karai Kasang gaw hpan hpajang da ai hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, galai shai ai lam hpe e npawt nhpang galaw ya ai gaw Karai Kasang re ngu na mung, anhte mu mada lu nga ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai zawn re ai, galai shai nga ai masa hta e, galai shai nga ai masa a shingdu kaw na shi gaw magam bungli hpe e galaw nga ai, ngu hpe e dai ni anhte chyum mungga hta e mu mada lu nga ai re. Karai Kasang gaw masa lam ni gade mi galai shai ai rai timung, dai galai shai ai masa hpe jum kyek nna, mai kaja ai hpe e galaw nga ai Karai Kasang re hpe e, dai ni anhte shawng nnan chye na hkawn hkrang ra na re. Myi yet tsun ai hte maren i, ndai myi hte mu lu ai masa lam ni galai shai ai ngu ai hta, dai ni anhte a lamu ga masa lam ni, mung masa lam ni, sut masa lam ni, htunghking masa lam ni, amyu masa lam, hpungtang hpaji, myit sawn hpaji masa lam ni, amyu masa lam ni, ndai up hkang masa lam ni, law law prat hte prat, ban hte ban i, ban hte ban, galai shai nga ai hpe mu mada lu ai. Ndai zawn re ai galai shai nga ai masa hta e, Karai Kasang a hpan da hkrum ai anhte shinggyim masha ni gaw, masa lam hte htuk manu ai hku na anhte chye nga sak hkrung ra na mung grai ahkyak ai aten mung rai nga ai law. Rai yang, dai ni anhte Wunpawng mungdan hte amyu sha masa lam hpe e yu ai shaloi, Wunpawng mungdan hte amyu sha masa lam mung galai shai nga ai hpe e mu mada ai re. Mawde anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, ndai ginru ginsa ningbaw, ji wa ningshawng ni kaw na anhte hpe woi yu hkrat wa ai. Dai kaw na gumchying gumsa ngu ai, ndai ji wa ni a ningshawng ai hta e anhte hkan nang wa ai, nga pra lai wa ai. Dai hpang Inglik ni, ndai anhte Wunpawng mungdan de e, ndai hpyen maden jen, hpyen maden i, ndai zawn shang wa ai aten hta e mung, anhte Wunpawng myu sha ni, ndai zawn rai Inglik a npu hta e, anhte nga pra ra sai. Dai hpang Japan prat, dai hpang nambat lahkawng, ndai mungkan majan ngut ai hpang e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, ndai Myanmar, ndai munghpawn, Myen mungdan kata kaw e, anhte rau sha jawm nga na, ndai zawn rai masa lam ni hta e anhte nga lai wa sai re. Rai timung, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ga maka hpe anhte nan dawdan ra sai i, anhte nan woi awn ra sai, ngu ai myit ningchyan shaw let e, 1961 ning, February praw 5 ya hta gaw, dai ni anhte a awm dawm shanglawt ai myit masin wenyi hpe e bandung tawn rai na me e, dai ni anhte myu sha lam yan hta e woi awn nga ai, ndai zawn rai myu sha masa gaw, ninggam hte ninggam galai shai nga ai lapran hta e anhte Wunpawng myu sha ni nga nga sai hpe e, dai ni anhte mu mada lu na re. Makam masham lam hta e yu ai shaloi mung, moi de ji woi ji wa ni gaw, ji jaw nat jaw i nsin chyip re ai aprat kaw na, dai ni sinna mungdan sasana sara kaba ni a sasana galaw ai a marang e, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hpe e lu la ai, Karai Kasang hpe e chye ai amyu Hkristan tai wa sai re. Ndai zawn re ai galai shai ai lam ni mahkra a shingdu kaw e Karai Kasang gaw bungli galaw nga ding yang re ngu ai hpe mung anhte mu mada lu ai re. Anhte a masa lam ni gade mi galai shai mat ai rai timung, galoi mung n galai shai nga ai gaw Karai Kasang re ai. Dai re ai majaw gaw, anhte myu sha ni gaw Karai Kasang a masing hta e asak hkrung hkawm sa na matu grai ahkyak ai hpe e n-gun jaw mayu hku re. Mi yet sha hti lai mat wa sai Hebre laika daw kaba 13 kaji 8 hta e, Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm prat dingsa maren rai nga ai, ngu ai mungga hta e anhte hpe n-gun jaw da ai lam hpe e anhte mu hti la sai re. Maren ngu ai shaloi, galoi mung n galai shai ai, i, n galai shai ai, nan nan re ai, i, Karai Kasang gaw galoi mung ndai hku re ai, ngu hpe e anhte chye na da ra na re. Moi de Israela amyu sha ni hpe e lata la na me e, Karai Kasang a tsawra myit hkrang shala madun ai Karai Kasang mung, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang re ai. Moi de Israela amyu sha ni hpe e mayam prat, tsin-yam prat kaw na shalawt ai mung, shalawt wa ai Karai Kasang mung, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang sha re ai. Moi de Israela ni gade ga madat timung, Karai Kasang hpe e gade mi lale na hkawm sa rai timung, Karai Kasang tsawra myit n gaw n wai hte lakawn wa ai, ndai Karai Kasang mung, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang sha re ai, i. Dai ni anhte yubak mara lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye moi hkrang shaw la ai Karai Kasang mung, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte a matu myit mada kamhpa shara gaw, mani dai ni htawm prat dingsa, i, galoi mung maren rai nga ai, galoi mung n galai shai ai Karai Kasang sha re ngu ai hpe e anhte jawm n-gun la ga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, mungdan a galai shai ai masa lam amyu myu a majaw, dai ni anhte hpyen yen tsinyam jam jau hkrum nga ai aten re. Rai timung, dai ni du hkra anhte hpe n galai shai ai tsawra myit hte lakawn nga ai, anhte hpe n-gun jaw ya nga ai gaw, dai Karai Kasang re ai. Dai ni na anhte a Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a masa hpe yu ai shaloi, moi de anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, n tara ai hpe n tara ai ngu n tsun gwi ai prat kaw na, dai ni gaw anhte n tara ai hpe e n tara ai ngu na tsun gwi ai prat de anhte du wa sai. Moi de e, n tengman ai hpe e anhte n tengman ai ngu na n ninghkap gwi ai. Dai aten kaw na, dai ni anhte n tengman ai hpe e anhte n tengman ai, tengman ai lam, tara rap ra ai lam hpe e anhte hpyi shawn gwi ai aten anhte rai wa sai re ai. Ndai zawn re anhte galai shai ai aten rai sai law. Dai re majaw gaw, ndai zawn masa i galai shai ai aten hta e, anhte a n-gun atsam hpe e n mai shawm kau ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gara kaw mi du ai rai timung, anhte lu da sai ndai wenyi hpe e anhte n mai shamat kau ai. Chyum mungga hta e, dai ni anhte yawng hpe e n-gun jaw da sai hte maren, mani dai ni htawm prat dingsa galoi mung i n galai shai ai, dai Karai Kasang hpe e sha anhte manoi manat let e, i anhte mungkan hta e gwi gwi asak hkrung hkawm sa let e, shakut shaja sa wa ai rai yang gaw, dai ni anhte yawng myit mada ai i, anhte mungdan a tengman rap ra ai simsa lam hpe e anhte teng sha lu la na re. Dai re majaw gaw, i anhte Chyum mungga hta e tsun da sai hte maren, mani dai ni htawm prat dingsa galoi mung n galai shai nga ai Karai Kasang hpe sha anhte kamhpa manoi manat let e, asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na ndai mungga hte e n-gun jaw dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng e shaman chyeju jaw ya nga u ga.